Dyma Blaenau Ffestiniog yng Ngwynedd, fel y digdodd y bardd Gwyn Thomas, breichlet o dre ar asgwrn y graig. Mi gafodd y dre ei chodi yn uchel yn y mynyddoedd oherwydd y weithien o lechi sy'n gorwedd yn ddwfn oddi tanu. Mi dyfodd y dre o amgylch y chwareli llechi ar ddiwedd y 19fed ganrif a dechrau'r bedwerydd ganrif a'r 15. Erbyn dechrau yr 20fed ganrif, roedd ganddi boblogaeth o dros 1,010. Adeiladwyd rheilffordd Ffestiniog ryw 150 o flynyddoedd yn ôl i symud y llechi i'r môr yn Mhorthmadog, o ble y gellid i cludo i 4 ban byd. Fedrwch chi ddeud mai Blaenau Ffestiniog oedd y dre a roddodd do ar y chwyldro diwydiannol. I'r bellafoedd gyfraith, lliwia sy'n dy ddisgwyl di, a fernad y enaid fos dreion tambaid ar brysati. Am ddegawda yr oedd Blaenau Ffestiniog yn llewyrchus dros ben. Y 1862 adeiladwyd neuadd y farchnad ysblenydd hon wedi hariannu gan ddannysgrifiad cyhoeddus. Yno y gwnaeth David Lloyd George i araith wleidyddol gyntaf. Heddiw mae olion y diwydiant llechi wedi ei dynodi fel safle treftadaeth y byd gyn UNESCO. Mae dre yn parhau i fod yn gadarnle i'r iaith Gymraeg ac mae hi wedi cynhyrchu rhai o fandiau y roc Cymraeg mwyaf nodedig. Dwi wedi bod yn ddigon ffodus i fyw yma dros 4 blynedd ar 20 dwytha.